este va a ser el último video, no sé qué. Ya yo el sábado les grabaré. Vamos a echar una pizquita de sal. Lo van a ir removiendo hasta que vean que se le hace slime. Yo no le voy a poner ninguna pausa para que vean que yo no le pongo ni pegamento ni bórax, para que vean que no soy tramposa. Voy añadiendo sal hasta que me quede una consistencia muy de slime. No sé, la verdad. Vas a ir removiendo hasta que te quede una consistencia súper grumosa. Esta es la primera receta, La segunda receta ya te diré qué va a ser. Si no sé que esta receta no está funcionando porque miren, se está haciendo súper líquida. Así que esta receta damos por un fail total. Esperen. No, sí fue un fail total. Para el siguiente slime vamos a ver si va a funcionar. Vamos a necesitar un bowl, algo para remover, un palito en mi caso, el Orange Miracle de Stan Home y almidón para planchar. Esto lo puedes conseguir. Lo primero que vamos a hacer es poner tantitito o la cantidad que ustedes quieran de slime. Se van a poner de este líquido de Stan Home. Ya depende de lo que ustedes quieran de cantidad. Y le vamos a ir añadiendo el planchitex. De poquito en poquito, que después no se les vaya a aplazar el planchito. No se les vaya a pasar el planchitex. Y pues no se les vaya a hacer su slime. A mí esta receta, incluso a mí sí me funciona. Si a ti no te funciona, déjame en los comentarios y yo te digo de qué marcas usé. Como vemos que está cambiando súper la cosa, miren. Está volviendo más slime. Aunque no se puede tomar tan bien, pero se puede tomar. La vamos a seguir batiendo hasta que se forme nuestro slime. Y como acá no se va formando nada de slime, luego añadimos almidón para planchar la ropa. Creo que esta receta no funciona. Más bien es para hacer otra cosa. ¡Miren! Se está volviendo una babosa, miren. ¡Wow! Se está volviendo slime. O sea, yo no sabía que se podía hacer slime con este ingrediente. Ay, en serio, ya sé la receta definitiva de slime. Pero también con borax. Miren. Y no estamos utilizando nada de pegamento, nada de borax, nada de maicena en este slime, nada de lo que se utiliza para hacer slime, ¿sí? Pero este líquido no. Bueno, ya le voy a añadir un poquito más para ver si cambia la textura o el ambiente. Y sí, miren, ya se está haciendo como más espesito o más líquido. Bueno, ya que tenemos así, ya estaría listo nuestro slime. Vamos a ver si funciona esta receta. Wow, se siente súper padre. O sea, tener la sensación de un slime. Wow, esta receta sí me funcionó. Bueno amigos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que te suscribas a mi canal, dale a like a este video porque voy a estar sorteando un spinner y voy a decir quién es el ganador para el otro video. Voy a estar sorteando un spinner. Quiero que te... Y lo siguiente es, para que te ganes el spinner, tienes que suscribirte a este canal, es El Mundo Casimundo. Tienes que darle a like, compartir el video y comentar. Bueno, esto ha sido todo por hoy. Espero que les haya gustado
Espero que les haya encantado.